Tiprasano mwthangna bagwi bwskang bacha phaikha bubagra. Chini bubagra, chini bubagra, chini bubagra. Tiprasano mwthangna bagwi bwskang bacha phaikha bubagra. Chini bubagra, chini bubagra, chini bubagra. Hai bai di takhuk song, hai bai di bukhuk song, chakori khalai chwngwi hinlaina. Hai bai di takhuk song, hai bai di bukhuk song, thansani marino chwngwi hinlaina. Kwchak kuphur. Paran bumung khe? Mudibari. Eman. Ano TWF ni chini Tipra Mothani bubagrani chubamung hambai ni twiwi ano mai bojaya nugwi sori bosto tongma bai bona hinwi chubana hinwi phaibai khe ta. O ma hamjago mwtwi se tongthok tongo abo no. Naithotok, naithotok bung ta. Jotono kha baksa, yapri baksa. Bung ta mwtwi sai. Nini tini koi kani haju tong? Ani mo paithak ada kani tong sibo, bornai kwrwi khe ang. Bornai kwrwi khe ang, bormai ang tongkha ta. Haju bang tongkha ta. Hai, bubagrano ba belai se hambai riwi ang ba. Sarik sada jora kwlai khe ang ba chati sogwi koi tong ta, sarik tei mombati sogwi bubagrano ayuk lokthon hinwi. Je ADC vote ni age hoite ang bubagrano sarik kwlai khe ani mundilo ang chati sogmang tongo. Ayuk lokthon dophani samungno bo kaham khe khailang tong. Hwnkhe nono tini o body phainai rok bongno hai tamo hambai bwrwi khe yapharnai? Hai borokno bo ang belai no hamjakha, kha tongthokha tei tamla haino. Twi kwchang pha nwnglaiyano, cha kwthwng pha nwnglaiyano ta. Nongo paran bung tamo? Mudibari. Mudibari. Abo chwng bubagrani naikolmani bisingtwi chwng mo chubachu chubalaikha. Chini TWF hoite chwng chubalainani hwnwi songchalaikha. Tei DC chini Uttor Pradesh DC ni hoite joto chini Tipra Mothani twi chwng oro tini chubalainani hwnwi kaisa nukhungo chubalai, chubalai, chubalai. Hwnkhe tei chwng teibo khaimanani bagwi chini program khaijak. Tei dui tin jona tongo khainani, abo chwng chubalai tongnai. Tini omtwi hai khe norok oro mairok borwi ri phailaikha, khao tamo hai ma tongkha? Tongthogo belai khe, pal pal khlaiwi chwng mo khlaimani belai khe tongthogo, belai khe tongthokmani phaio bwkhao. Chini motha rok chwng abo bubagrani adesh bai chwng kokthai bai chwng mo khlailaimani omo hai. Tei haste lukurokno tamo kok kwcharnai? Baksa takbo tongkho twi kwrwi, buini slai uklogo mai borwi maya wngwi tongkha. Tei baksani khe ba kamlarokno hai borwi maya wng tongkha. Omo hai haste lukurokno tei tamo kok kwcharnai omo twi? Hai chwng wngkha je jara twi kwrwi no khe to abo twi rinai khe to uporwala se rinai, Probhu Ishwar se risinai abo twi to. Twi ni bagwi se kwrwi ya. Hingke je jaga o ma borya wnglai tongo, twi tong phano bornai khainai kwrwi, mosao ba khainai kwrwi, rang puisa kwrwi, omo hai kwrwi hinkhe chwng kobok khangai chubai rinai. Norok mo tini bo ward o chubai tong? Uttor Poddobil bisini? Uttor Poddobil ni bisi se kwlai sio, ward liya ta. Joto ward ni miliwi khaikha. Apni sinimung hwnkhe? Ani sinimung hwnkha khe ang kaisa Uttor Poddobil ni kaisa vice president, hwnkhe ani mung hwnkhe Koneswari Debbarma. Tamoni vice president, TWF ni? TWF block committee. Vice president. Belai no hambai chini media takhuk songno, chwngbai satung no satung hwnyawi chwng no chubana bagwi phaimani bagwi belai no hambai. Tam hwnkhe chwng tini Maharaja ni twi dulmung bai tei chini Tipra Motha, chini Ramchandra Ghat, Sohel sir bongni twi dulmungni bisingtwi chubamung chwng tini chini Uttorpur Poddobil VC khopjak chini 5 nong ward o kaisa chukyano chwng chini buma bodol hoite tai jubok chubachu khainani bagwi chwng kaisa o jaga o mai bornani bagwi chubachu khainani bagwi phaikha. Obono belaino hambai, chwng teibo takhuk chongrokno chini sara Tripura chini takhuk bukhuk chongrokno chwng kobok mung. Chwng kaisa chukyano chubri mankha, kai chubai mankha, kai abo belaino kaham. Aboni bagwi chwng bwskango teibo chubanani bagwi khainai tongo. Bwskang rogo norok tei bomo hai yapri senai, chubamani bisingtwi omo hai mai bormungni karibo nong tei tamorok naharmung tong? Chwng bwskango teibo naharmung obono phainai. Kaisa sudu mai bormani simiya, teibo kaisa chukyano chukrinani, nok kwrwi, nok tangwi rinani, oborokno chwng tei bwskango uansuk laimung tongo. Nong mo khe tini o khaijak tongmani, bo ward o khaijak tong Uttor Poddobil? Omo Uttor Poddobilni VC o khopjak 5 nong ward o. Apnini bumung? Ani mung Bijay Debbarma. Nwng o jagani no khoroksa? Ang o jagani.